khna de. Bubagrani khorang khna de. Khna de, khna de. Tiprasani khorang khna de. Khna de, khna de. Thansani khorang khna de. Khna de, khna de. Chobani khorang khna de. Khna de, khna de. Tiprasani birbani khorang khna de. Khna de, khna de. Thansani khorang khna de. Khna de, khna de. Chobani khorang khna de. Khna de, khna de. Hambai, chini takhuk media songno, chwng tini Joliya bisi, 43 Korbukni Joliya bisi, Sor Bikas Para, chwng door to door campaign khai tonglaio, YTF, TWF, Tipra Motha jotono milogwi. Chini phai sokphaijak chini 43 Korbukni no 2018 ni chini MLA babu chini Sir Purbo Mohan Tripura sokphaijak. Tai kwbangma leaders rok chini Tipra Mothani warriors rok sokphaibaijak. Chwng tini door to door campaign khailai tongo. Chwng taibo khai tong, khainai. Chini tai koyekta para tongkho. Chwng tini salsa jora tei sal thangya changno chwng door to door khailai tongnai. Tamni hinkhe chini Greater Tipraland no chwng kami kami chwng piri tongo, tai pirna nango. Chwng chini bubagra je dagimung, je bubagrani naharmung Greater Tipraland. O Greater Tipraland no chwng joto awaimung khai tongo. Aboni bagwi joto chini Tiprasarok phaidi, norokbo chwngno logi ri phaidi, o thansani mario, o Greater Tipraland ni kok pirthani o norokbo chwngno logi ri phaidi hinwi jotono ang koijao. Tai joto phai manjak phainai oro chini warriors rokno bo paiphlaiya hambai. Tini borok nokni samung humung khibiwi tini chini bubagrani kokno pirnani tai Greater Tipraland ni kokno pirnani bagwi logi ri phaimani bagwi joto ani bukhuk songrokno tai chini Tipra Mothani warriors rokno jotono paiphlaiya hambai ma yapharo.